Mau belanja di mari? Ntar bang, kalah banget bang. Belum makan. Iya, pagi-pagi. Bang, Hei, orang tua umpame keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Saya berserta Pak Camat datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Maksud abang bagaimana? Bang, namanya di Indonesia nih, negeri ini nih, adab budaya kudu dijunjung tinggi. Maksud abang? Nah bang, namanya orang bertamu, ucap salam kagak, permisi kagak, mau ngapain datang kemari? Sebelumnya mohon maaf ya bang kalau kedatangan saya kurang berkenan di hati abang. Terus? Sebelum saya masuk, saya mengucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, kayu kelondongan, kayu cendane, baunya wangi kemana-mana. Ini rombongan dari mana mau kemana, gua nggak tahu apa hajatnya. Bapak mau dibilangin apa kemari? Dibilangin, tanya Bu RW. Ngapain kemari Bu? Buset, gue RW cengengesan doang. Oh, mau ngadain acara festival Betawi. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan datang festival Betawi, nih Pak Camat beserta rombongan gak bakalan bisa datang kemari. Oh, mau datang kemari, mau ngeramein acara. Iya. Nggak segampang tuh buat masuk di mari bang, Ya, ini terus? kan ada jawaranya. Terus udah Nah, bang, syaratnya. kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau betulin rombongan mau masuk, nih hadapin dulu segala persyaratannya. Oh, masalah syarat abang jadi masalahin. Lah, terus? Dari beduk subuh sampai beduk sobek udah disiapin. Oh, udah ada semua. Surat izin udah kelar semua. Oh, udah ada semua. Lah lihat di belakang. Mana kebo? Udah mana kambing? Mana? Ya mana? Ya, gua Ramadan. Jali-jali dari Jakarta palang pintu dipantunin. Sebut ya syarat yang abang minta, insya Allah Pak Camat bakal turutin. Oh, jadi mangkring tetap mau masuk kemari? Lah mangkrang, Pak Camat udah bekeras. Eh bang, ke pasar beli sawi, sawi diangkut pakai pikulan. Kalau betul di rombongan ngaku anak Betawi kudu pinter ngaji sama main pukulan. Oh, jadi syaratnya kudu bisa main pukulan. Masalah main pukulan abang jangan takut bang. Nah, terus? Pak Camat juara satu main pukul. Wah, hebat main pukul silat. Pukul beduk. Dan syaratnya kudu berantem. Lah iya. Bang Bulan Roa jangan dihitung baca rawi kudu pelan-pelan. Ego malu sama arwahnya Bang Pitung kalau orang Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Bang, ngasih sebakul disaji kagak ada sepiring, kalau betul orang mau masuk ada ping gua dulu. Nah, coba gue pengen lihat. Eh bang, jalan pagi ke kampung Rawa beli garam udah pasti rasanya asin. Kalau lo pengen tahu yang nama Jawara gua asin ujuk deh sedikit punya permainan konkretin. Coba gue lihat. Joko bang, untuk kulitnya ntar bijinya. Iya bang. Biji mata lo kotok. Gimana pak? Cekat. Eh pak, lawan pak. Buset lu. Yang resmin Pak Camat masa kurang repot. Lah kan lu dibayar Pak Camat. Oh dibayar Pak? Iya pak. Bang, bintang sawan-awan dihitungin 1001 berapa banyak nih kampungnya jaga. Nih biar gua ngarepin satu Eh, persatu. coba gua pengen lihat. Ya. Abang jangan di sini. Lah iya. Eh bang, lo kenalin nama gua bintang pangin manis matanya jeli. Musuh nggak pernah abi cari, dapat depan mata pantangan buat abi lari. Ya pakai pengenalan diri. Eh bang, siang nyimlek malamnya bandeng ke Comas ambil kuenya. Eh dulu jelas sekarang ganteng nih Jeremy Thomas namanya. Eh bang, trang tang tang ting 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 tung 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 bang. Banyak banget. Pala lo kayak ketang, badan lo kayak cacing ngelet, muka lo kayak lutung. Eh bang, nonton lenong di sawangan pulangin mampir beli panci. Eh kalau ngomongnya sembarangan toko kawin lu panci. Abang tau cilincing? Nggak tahu. Cilincing pagar tembok, tembok ditaruh pajang-pajangan. Eh lantaran abang cing nggak cebok laler hijau balik kondangan. Gimana kasihan panas. Silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu tiap ada yang kesadaran. Kita berkelahi menanggalang aja ukuran kalau perlu kita jalin terus saudara. Sorry dong pak, jadi nggak usah pakai berantem berantem. Tadi enak begitu. Nggak usah pakai berantem tuh. Ini lo kebohongin. Tangan. Tangan mah kecilin dikit, gede banget. Kuli. Ya, kepalanya jauh, Pak. Saya kecil banget, itu gede banget. Gede banget beneran. Yes. Pak Camat gua ngapain lu? Lupa, namanya orang lupa. Itu siapa? Itu siapa? Sampai orang lempar uluk terus. Oh, pasang lagi mau ngapain lu kabur? Kalau ketang kepala gua kenapa lagu bego? Eh bang, pagi-pagi sarapan non kelor ikan pete di atas nampan. Eh gua mau pelor sama golok gua nggak mempan. Tadi cuma nembakan lu. Sama janda gua mempan. Doain banget janda lu. Guys, nih. Gimana? Cukup bang. Emang cukup pun capek. Iya, saya capek. Pak Camat lagi nukerin. Oh nukerin duit. Lagi nukerin tuh suruh anak buahnya. Oh nukerin receh. Nukerin sendal. Gimana? Cukup bang, bayar saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, ambil satu tolong petikin. Eh bangga bukan beribu bangga, memang camat yang lagi tunggu-tungguin. Dia Pak Camat pengen. Siap. Dia Pak Camat udah baru masuk. Boleh bang. Sebelum masuk ada titip pesan bang. Ada apa lagi bang? Abang tahu buaya? Nggak tahu. Buaya mencari makan melata di waktu pagi. Budaya harus kita lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Akur bang. Yang pertama, Bang. Ada lagi bang? Daun salam si bumbu dapur pakai topi dalamnya mantel. Kirim salam sama orang dapur bikin kopi rada kental. Dengan Lu ngopi pak, datang lu main lu. Ayo pak, karang tarunanya emang bener lah. Akan sekian kopi. Oh iya benar. Saya belum masuk. Oh siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.